Assalamualaikum ағайын, қалайсыздар, жақсыздар ма? Аптарыңыз қалай, бәрі аман сен бе? Міне қазір сағат таңғы жеті, жеті оқып қалды. Міне өзі балапандар шығып бастап жатыр. Өзі чықылтаға отыр ғой. Қай жерден көрсетсем ба? Ошын, он шақты балапан шығып тастады, міне жүр ішінде. Әне бар. Яқта да тұл жүр. Ошы мынау басқа балапандарға шығуға кедергісін көрсетіп жатыр. Сол үшін мен қазір сол ертерек тұрып, киініп, бетонын жуып, мынаның ішіне кіргізейін деп жатырмын. Басқа балапандарға не бермей жатыр, мен еш ананың ішінде несін алмадым. Қалай айтады, решеткісін алмадым. Жау осының ішіне салып дейтін боламын. Кеше катиолды келіп жөндеп кетті. Ата үйінің іші салқындап кетіп еді. Бүгін енді кішкене нормал. Ойбай, қазір. Сіздерге балапандарыңыз болса, мінекі мынандай тема жасап алғандарыңыз жақсы жөн. Бұл деген жалпы керемет нәрсе. Үйлеріңізде не болмаса андай. Балапанға. Ше? Керемет нәрсе, бруде сатылып жүргенше үйде коробкеде іштеп асырауға болады. Қазір күтетініміз. Бізде бұрында балапан шығарғанда мына жерде жіп байлаған болатынбыз. Шығарайын. Мінекей. Мында жіп байладық. Себебі мына лампочканы ұстап тұрсын деп. Міне, дәл сол жіпті алмадық. Енді соны кері осыған байлайтын боламыз қазір. Күтетініміз. Енді мінекей байлауын байладық. Ұйқым ашылмайды. Сенің бөлісін деп сол байлауын байладық, енді қазір баклашке андай жылып-жылы су құйып ақ келеміз. Баклашке келдің сол. Просто ана мен бүгіндік сабаққа бармай қалдым. Неге десеңіздер, ана балапандарды қарау керек болып, это шықты шауатқан шығыватыр, ату басқа балапандарға жығуға көмей кедергі етіп жатыр. Сол үшін мен осындай кезде керек болам. Қазір мен жалпы мектепте жүретін уақытым. Үйде оны істейтін адам жоқ, істей алмайды үйдегілер. Сол үшін үйде бағып атқан тауық бәрін мен, видеоны түсіретін мен. Сол, қазір осыған ыссы су құйып аламын, сыртынасын алып тастаймын. Нені? Сәте тат. Мынаны алып тастаймын әйтеуір сыртындасын. Сосын ішіне су қойып қоямын, сол мынау жылылық береді. Жылы тоңса, лампочканың астына жатады, сосын мынаның қасына да тақалып жатады, жып-жылы болып тұрады. Советтой бәріңізге. Сол үй сөйтіп қонелеріңіз салқындау болса, осындай баклашкеге шығып жылы су құйып жіберіңіз, чайнек қайнатып болсын, салқын сумен араласып қан жылым етіп ше. Әйтеуір жылылық білініп тұрса болып өшіп ұстағанда. Сосын қойып қоясыздар, сонда қуана неңіз жылылау болып тұрады, сосын қасына тақалып жатып алады. Бір-біріне лампочка да болады ғой, просто осындай да тағы да қойып қойсаңыздар да болады ғой, ішінде жылы болып тұрады. Қазір мен қойып алайын, қазір енді мына сыртындасын алып тастаймын мен. Жып жылы мен екі өмір ұстап тұрсам. Мен енді так біз бүйтіп қоятын болармыз. Осылай қоямыз, сөйтеміз. В общем, үстін жуып тастайық. Сіпінші балапандар кіргізе қояйын. Ал балапандарым қалайсыңдар? Мен мында өріп жүрмін. Адлер кучинені көстемесін. Көстемесін. Адлер, екі адлер шықты. Так, үш адлер, төрт. Үш адлер шықты. 1, 2, 3, 4, 5, 6 күтін шыққан. А жоқ, 7 күтін шықты, 3 адлер шықты. Но өз жүгір жүріміне. Сол көмектесіне кедергі тигізеді. Қазір мен бәрін салып алайын.
әзі скорлупасын алып тастайық. Татырмызды. Сосын алды радиатор алдым. Сіздерге айттым ба, айтпадым ба, мінекей. Мә, конвектор деген топпан қосылады. Іші жылтып, ауа шығарып тұрады. Мен жұмыртқаны салатын баған, газ ұтыс керек, газ ұтысап білейін. Мына жерден міне. Мында қаймақ шелектерін ала қояйық. Мінекей, осын ішіне салам. Сосын жұмыртқаның скорлупасын егінге баранда көміп тастаймын. Ол деген уже неге? Талдың түбіне, соларға өте не пайдалы. Мына жерге қойып қояйын сіздерге. Көрінер. Мына жерге. Оқшан осылай. Скорлупалар алып тастай. Так, мына жерде таспот аған шығыпты біреу. Екі таспот аған шығыпты. Так, үш таспот аға. Үшеу таспот. Так, мынау не? Таспот аға төртеу. Ол таспот аға бесеу. Таспот аға алтау. Айды. Мынау жұмыскер Адлер. Біреу. Мынау тоже Адлер. Екеу, екі Адлер шығыпты. Мінекей қазір. Мынау жатыр. Мынау кучин сияқты, я кучин екен. Кучин. Мынау үшін скорлупасы біткен сияқты. Мынау жарып жатыр тағы да көтте. Мынау да мына кучин екен. Мына кучин екен. Мынау пока обсохнут там. И потом нет. Мұндай мәне кей. Шыға-шығу қиын болатқандарды. Ішкене ауа жетпей атыркен біреуіне. Оған мәне кей көмектеші берді. Жағар батыр мәне. Бұл қазір өзі жарты сақтың өз шығып болады. Пока осылай тұра тұрсың. Скорлупа осылай тұра тұрсың. Міне, мына іші жып-жылы міне. Үш жылылық келіп жатыр. Так, міне. Төрт кучин жүр. Бір Адлер жүр. Мен үш бір-бірінен шықпайды. Ей, жандарым сол.
Не аяқтарын қараңыздар. Кәм робер розы. Әдемі, әдемі. Слишком жарко сияқты, но ужаны аузын ашатыр. Если жарко туда, вот сюда надо. Тебя. Вообще-то тур. Нужно жужжило. Тут жарко. Мен ол бы ең бірінші шыққан сияқты, но мынау бы ең бірінші шыққан сияқты. Үш полный кеуіп те болып тұрған адлерше. По идее әтеш болатын сияқты. Мен айдары үлкен ағым деген. Бұларды мен деген сатпаймын, до конца асырайын. Кешкісін жауып тастаймын мен. Слишком не сяк, снова гермит сяк. Снова гермит сяк, ладно, сяк, тогда. Тись, птичью верика, стись. Жақсы қошысы олыңыздар. Сосы алматты келескенше, алда тағы да видеолар шығады. Балапандар жайлы дегенде. Нару жайын кеу жатыр. Сосы алматты келескенше қошысы олыңыздар.